Apa bawaannya hari ini? Bocah ngapa no? Bocah daglok. Allah. Lu ngapa bocah? Takut lah. Lu ngapa sih? Curhat apa? Banget gua masalah cewek. Cewek dipusingin, cewek dinikahin. Emang ngapa sih masalahnya? Mau ah. Gua kesel. Gua telepon harus diangkat, gua chat harus dibales, gua ajak main harus bisa terus. Ngertiin aja kali, mungkin dia nggak ada waktu. Gak ada waktu buat lu. Sial banget lu pada.